Приветствую всех! Сегодня мы будем проходить игру «Властелин колец. Война на севере». Думаю, за кого бы поиграть мне. За гнома я хочу поиграть. Вот, выбрать. Да, начать прямо сейчас. Of the Great War of the Ring, many songs have been sung and many tales told. The names of heroes like Gandalf the Grey, Aragorn the King, and Frodo the Ring-Bearer are greatly revered, and rightly so. Yet Sauron's grasp stretched much further than the lands of Gondor and Rohan alone, and his forces might have done great evil in the north of Middle-earth, had a handful of heroes not stood in his path. Their stories, too, deserve to be told. Pay heed now to one such tale, which begins here in the town of Bree, just a few short days before Frodo arrived on his quest. Aragorn. Eredon, well met. And in company with Andriel of Rivendell and Farin of Erebor. An unlikely trio to find walking through the doors of the Prancing Pony. You were at Sarn Ford last I knew. Do you bear news from Halbarad? Yes. Grim news. I feared it would be so. Quickly, tell me what has happened, but keep your voices low. There are unfriendly ears, even here in Bree. 3 days passed. The guard at Sarn Ford was attacked by 9 Black Riders. Stand fast, Rangers! We were overwhelmed, and the enemy passed into the Shire. This is worse than I imagined. I know these riders. It is from Mordor they come. Our folk could not hope to stand against the 9 together. How bad were our losses? Very bad. We tried to resist them, but they were surrounded by an aura of unnatural dread. There is more you should know. After the rout, one of the Black Riders met with an ally, a man Ой, извиняюсь. of great malice and power. As our master commanded, I have stirred up the orcs of the mountains. Even now I have a force gathering amid the ruins of Old Fornost. Return at once and prepare your forces. We will have need of them soon. My orcs will be ready. These lands have known peace for too long. They will soon feel the Dark Lord's wrath. If this Agandaur has a force at Fornost, then our position grows all the more desperate. But why all this force against the peaceful halflings? It can't be the enemy sees them as a threat. I will say this much. There is a hobbit of the Shire who should be coming this way with a great burden. If it falls into the hands of the enemy, it will mean doom for us all. Now this hobbit is adrift on the road with enemies all around. I must find him before they do. And I need you to help me keep him safe. You are my chieftain. I will gladly do whatever you command. I'm a part of this now as well. Then we 3 are of one mind. How can we aid you? We must reduce the threat from the enemies gathered at Fornost. Travel there and do whatever you can to keep the enemy's eye turned towards you and away from the Shire. Perhaps we will have help in this task. Eladan and Elrohir were in the north when last I heard. Any gathering of the enemy is certain to attract their attention. Good.
You could find no better allies than the sons of Elrond half-elven. I hope we meet. But with or without help, the enemy will be kept busy. We'll make sure of that. Так. Поговорим с Арагорном. I'd like to ask you a few questions, Aragorn. Shh. Here in Bree, there is no Aragorn. Only Strider the Ranger. All right, Strider it is. So, what are you gonna do now? I will continue the search for the hobbit I spoke of. I've already scoured the road between here and the Shire, but found no trace of him. I fear he may have left the road, perhaps to escape pursuit. My hope now is that he will make his way here to Bree, the only safe haven for many miles. But if he does not appear soon, I will take to the road again in search of him. Should the enemy at Fornost join in the hunt, well, you understand just how grim our chances will become. I need you to prevent that. Go to Fornost. Take the fight to them. We will do all we can. Farewell. Так, у него либо кольцо бархи. А, почему я к нему подойти не могу? Ну, вроде похож. Так, вот с этим можно загадки поиграть. На деньги, а немного золота и повалили. What have we here? A stranger in town? Да, я знаю. Pastime? What sort of pastime? Why, nothing more than a... Загадки отгадывай, давай. You said something about money. It's simple. Да, я знаю, ты All тут right, еще ask жадина. your riddle. First shot. Играем. Done. Now remember, you'll have to answer Да, quick. нет, Won't я give you long. хотел... Yes, let me hear your riddle. What is it that's so fragile, ясно. even saying its name can break it? No, that's not the answer. Looks like I'm the richer. All right, you win. Now how about a second chance? All right, if you think your purse can... Сейчас мы отыграем. Yes, let me hear your riddle. At night, they come without being called. By day, they're lost without being stolen. Wow, right you are. You're double or nothing it is. Загадывай. Let's hear it. I'm Загадывай. always hungry. I'll need to be fed. The finger I touch will soon turn red. What am I? Oh, correct. Once Загадывай. more then. Always running, never walking. Often murmuring, never talk. That's... Once more then. My life can be measured in hours. I Сорян, serve by мужики, being чуть devoured. чихнул я. Thin I am quick, fat I am slow, wind is my foe. Oh, right by thunder. I can't get in. Деньги! Once more then. Есть The more you деньги. have of it, the less you А эту see. загадку не знаю. What is it? Чем больше... Чем это больше, чем меньше. Темнота. I see I'm dealing. Much appreciated. You should think twice before you riddle with a dwarf again. Farewell. На самом деле мы все уже знаем, моя прелесть. Все уже знаем. Мы уже пошли по следу. Вот такая борода надо. Вот так вот. Вот теперь... Так. Скажите мне, побочку нужно выполнять? Я думаю, что нужно. Oh, hello. I didn't see you there. Got my head in the clouds, I guess. Hello, hello. What you've got is this look of someone with a lot on their mind. Troubles? Oh, no, it's no trouble. Not really. It's more like... Я знаю, ты влюблен. Oh, It's I don't know about... Гномы помогут. a man with a Гномы всегда That's just it. помогут. Well, that won't do. Да-да. I want... Well Гномы then, помогут. Yes. Всё. leave it to me then. Wonderful!
Да, All гномы right, всегда помогут. I'll tell her. Don't you fear. I just want... Гномы Don't помогут. fret. I'll bring you word once I've spoken with the lass. Гномы во всем помогут. Лишь бы были деньги. Welcome to Bree. What sort of? We hear... I'd say there is. Да, он I was поговорит. afraid of that. What do you intend to do? I'd like to arrange for... Мы поговорим с should торговцем It's гномом, worth a чтобы он try. дал I'll оружие. let you know what he has. Мы все сделаем. Так, сейчас мы сначала. Все выполним. Well, I do. Так, починим интернет. This locket has a. Let's see it. Да. I'm looking for repair. No need to go all cross. There you are. Good as new. My thanks. Farewell, Smith. Так, теперь с тобой надо поговорить. Hello there. Always good to deal with my own kind. The name's Groff, and I hail from the Blue Mountains. I don't think... Glad to meet you, Groff. I need you to do me a favor. A favor? These people need to be armed. Arrange for weapons to be brought here. There'll be a tidy profit in it. You're pulling my beard. Weapons for these folk? They wouldn't know which end of the sword to hang on to. I might as well try selling shoes to hobbits. А как идет дождик, он такой хороший дождь. Peace never lasts forever. These people need to be prepared. Well now, if you're so eager to arm the Brelanders, how come you don't get your own folk to do it? I would, but Erebor is too far away. There are people here who see the danger growing. They want to be prepared. It'll take more than a few sensible Не folk. осуждай. So they're not warriors. Не надо Is that осуждать. any Осуждения reason not не to give them a нужны. fighting chance if trouble comes their way? You're right, of course. Good. You won't regret it. Safe and speedy travels to you, Groff. Гроб. Oh, if these folk knew the danger that threatens them, they'd never find the courage to leave their houses. Так, вот там чуть мутные типы какие-то стоят. Who could live in a town where it's always raining? It's depressing. Здорово. You're a strong man, Bramble. You do well with us. Sounds good, but I don't know. I wouldn't want to hurt no one. На горбач. Anyway, you think they care about you? I say take what you want and the rest be damned. Well, what do you want? Why don't you tell me what you were discussing? I don't see how that's any of your... I was just curious. Sounded a bit suspicious to me. You mind your own business, eh? Those who go sticking their nose in where it doesn't belong are likely to get it cut off. Sounds like a threat to me, Breelander. Oh, he isn't a Breelander. He comes from down south. He just showed up a week or two ago. Gone. Fools who can't keep their mouths shut are no use to us, Bramble. He just called you a fool, Harley. Doesn't sound like a friend to me. I don't like being called names. I've had enough of being called fool by folks around here. Small wonder it is, Sue. Stay here with the rest of them then. But things will be changing around here. You mark my words. Nothing good will come from that one. What did he want? Well, I'm not really sure. He said there'd be changes around here soon, and those smart enough to join up with his friends would end up running things. He's up to no good. Don't listen to him, or his kind. Aye, you're right. Folks here may not treat me the way I like all the time, but it's still my town. I shouldn't go siding with strangers. You've got the right of it. Farewell for now.
Так, с одним поговорили, теперь с другим. Hello, is there something I can do for you? Так, здравствуйте. У меня есть подарок. I have something here for you, lass. It's from Raleigh Appledore. A gift? From Rowley? But I thought that is he. I'm sorry, it's just... His mother's locket. A pretty thing it is, too. Oh, it's beautiful. Because he is in love with you, lass. He wanted me to tell you so. Rowley loves me? Still? We were so close when we were children. Forgotten? Oh, no. You should see him fretting and fussing. It's almost pathetic, really. But this is wonderful news. Wonderful. Он ждет ответа, ждет ответа. Иди к нему, иди к нему. Ой, передай ему. Да еще я должен бегать, передавать, всем передавать. Well said. Да, мы передадим все. Да. Все передадим. Так, сначала к этому. Did you speak with Graf? What did he say? Will he bring us weapons? Да, он привезет оружие. I changed his mind. Excellent. My only concern now is the time it will take. What if we need to defend the town before the Ну, dwarf made goods далеко arrive? идти до синих гор. Maybe you could help. Каким How образом? so? I can tell by your gear that you are no stranger to it. I'll bear that я in mind. понял, собирать вам оружие. Hello. Have you brought me any extra weapons? А что там смешная цена? Вот цена? Что за смешная цена? Hello. Смешная цена. Oh, your price is ridiculously low. I know, but it's all I can afford. I wouldn't blame you if you took your... Sorry, I must be on my way. Ясно, еще торговаться. Так, ну-ка отряд гнома. Погнали выполнять задание. Кони. Лошадки. Погнали, погнали. Бежим, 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 бежим. Выполнить задание, мы бежим, бежим. Опа. Полететь. This is foremost, yet I see no sign of the enemy. These ruins could hide a large army. We might even now be under the gaze of unfriendly eyes. Well, we came to provide a distraction for Aragorn, and what better way to do that than walking in the front door? Let's be about it. Блять, огонь из всех орудий. Всех орудий. Так, давай, давай. Андрей, давай, опа. Ну вот рубин. Нормально так. Пошли дальше. Отряд. Отряд гнома. Чё? А, надо собрать лучик. Я понял. Немного золота не повредит. Отряд гнома. Here, form up by me. I'll save you. На, получай заболину. Забарено. Вот этим гоблинцам, вот так им этим. Этим гоблинцам вот так им вот. Бутай все у них, чтобы у них вообще денег тут не осталось. Все пойдет во благо гнома. Поганые орксы. Орксы
планцы. Пошли дальше. Вот они, эти гоблинцы. Так, защитное поле ставь. Ставьте защитное поле, ты что делаешь? Что, нет? А, ясно, вот я могу. Так, забавь. Ну чё, людям бегу. Это вам за все. На. Вот так тебе. Или парни. Давай, атакуй, в чем стоит. Мужики, я опять ничего. Да. Нужно забрать все золото себе. Все золото себе. Надо забрать все себе. Все себе. Сундуки. Все открываем. Все забираем. Все мое. Все гноми. Все принадлежит гномам. Золото. Все, что плохо лежит. Че, вы убили? Пришел и вынес просто. Может. Казах. Да, все, что плохо прилито. Тут мы все забираем себе. Себе что забираем. Все наше. Все лутаем. Обязательно нужно лутать все на этом уровне. А может выпустить редкий лут. А, ну если вы хотите вот поиграть со мной, это же игра кооперативная, как еще. Можете еще 2 человека присоединиться ко мне, будем вместе проходить. Потом вам скину свой Steam ник. И если будет удобно, напишите в комментах, если кто хочет, например. Да стоп, ты что отражаешь все мои удары? Давай. Казат есть? Нет, казат нема. Так. Тут что-нибудь есть по-любому. Опа. Все, что плохо лежит, забираем. Ох, да что же они мешают? Поэтому нужны еще 2 человека. У кого есть такая игра, как у меня, ставьте плюс в чат, поиграем вместе. И в комментах пишите. Можно вместе поиграть. Так. Вот так вот. Лутаем. Все, лутаем. Все собираем. Обязательно. В этой игре нам все собирать. Это очень нужно. Это вот очень нужно все собирать. Опа, там гоблин был. О, нет, там гоблин. Ой, еще один. Опа. Опа.
А, это надо вниз спускаться. Так, вот так. Немного золота не повредит. Так. Ну тут все чисто, да? Ой, бегут эти обоймы. Обуба. These goblins are small, but deadly all the same. Вот это она. Так, пускай не выносит, а мы пока соберем мультик. Опа. О, вот это. Казан, опа, вот так вот, забавно. Опа, сука, в описании, опа. Опа. Вот так вот. А, хп. Забавно. Эквилибриум, сынок. Ах кто. Да, не ожидал. А я так мог. Да, просто Я соберу этот мешочек золота. Баночка землица и баночка землицы. Где сундук с сокровищами? Там я. Я бегу от сундук сокровищ. Так, пускай они там дерутся. Вот, им даже атак. Все, пускай дерутся. А, ко мне пришли гости. В очередь. Я приму всех, главное встать в очередь. Вот это физика. Не, ну игра хорошая. Вот так, что это? Это опять всегда прячется от них. Что от них прятаться, их хватить надо? Вот так, да. Что, мы долго сносить? Не сносить головы. Чё вы так с ним долго, а? Все, вот. Быстро и четко. What creature could be making those cries? Самолет. Взять все.
А, надо что-нибудь вкачать. Ну, это ничего не поменять. Секира, меч, булава. Будем секиры. Так, переоденемся. Так, способности. Нажимать временно улучшить защиту и здоровье, а также урон. На удар. Так, нормально. Значит, секиру выбрал. Почему не опять топор? Вот он. Вот это птичка. У меня тоже такой птичка в клетке. Чуть поменьше, но тоже птичка. Вот так. Я к ней вот в клетку залазил, а вот так вот. Один раз меня как бы за пальцы тяпнуло. Как мы с ней там воевали. В итоге она победила. Хитрая эта птичка. Вот так она мне за пальцы пришла. Ничего, все. Секира. Ничего, мы... Давай, ты не... Оп. Да не, да не надо. Вот. Атакуем. Да. Вот так. Ну-ка. Во. Вот это способность вернулся. Так, они там тревогу забили. Давай, птичку, улетай. Тебе не надо птичку. Тебе нужно лететь. Доложи обстановку главное. А мы тут разберемся, мы. Отряд гном. Бесстрашный отряд. А, я впустую кинул. Что сдерживать фланги? Все больше. Все больше. Отступаем. А боба. Перекат. Надо мне выстоять. А у него маны нет. И все больше. Отходим. Минус. Тут не получится. Я что, вижу, что выжил. Они все на меня идут. Я называю это тактика мангуста. Вам не перекатываться. Сколько нам еще сражаться? Столько можно. Сколько сможете. Да. Ну вот. А не выйти. Нет, мы не выйти. Ее. Барут казац. Я согласен, барут казац. Нужно еще какой-нибудь навык прикинуть. О, все, надо.
А, я не сохранил. Опять они. И вот он, великий птичка, который спасет нас опять. Вот так она всех разносит. Но это моя птичка, я ее из клетки вылетел. Ну да. Я так посмотрел. I thank you, friends. Without your timely arrival, my death would have been slow, but certain. You're talking. Of course I am. The great eagles of the north speak as well as any dwarf. I am called Balaram. My home is in the Misty Mountains, and I serve Gwaihir, Lord of Eagles. Who is it I have to thank for my rescue? I am foreign, a dwarf of Erebor, and King Dane is my lord. My friends here are Andriel and Eridan. Then I am indebted to you, foreign of Erebor, and to your friends. Почему ты здесь? What brought you to Fornos, Balaram? I often range far across the lands of the north, gathering news for Gwaihir, my lord. When I saw activity here in long-abandoned Fornost, I grew curious and flew lower to investigate. Понятно. What did you see? Goblins and other foul folk are working within the ruins. They appear to be preparing for war, building siege engines and stockpiling arms. Ясно. How did the goblin... I was careless, and the goblins were well prepared. They used war machines to fire bolts that exploded around me. I was stunned and fell from the sky. When I came to my senses, I was bound and helpless, even as you found me. Have you seen any sign of the one who leads this rabble? I saw a tall man, heavily armored. The goblins obeyed his commands. Who he is, I cannot say, but he had an aura of menace, like one tainted by the shadow. Agandar. It must be. Откуда ты все знаешь? You know this man? He serves the Dark Lord. I will assist you, but it will be perilous. If we could reach the top... Beyond those doors, you will find a passage and stairs leading up to the wall. The machines are certain to be heavily guarded. We have little chance of surprising the I will take to the air and draw their fire. If we are fortunate. Seems like a good way to get yourself killed. I am better prepared now. They will not find it so easy to bring me down a second time. Good. Let's get after them. Так, нужна обутаться. Ну такой себе навык, я думаю, сейчас быстро будет разбивать эти. Да-да-да-да. Так, еще еб. О. Деньги идут лопатой. Ну так, господа, все на этом прохождение первой серии заканчивается. Ожидайте вторую серию. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем добра. До связи. Кодовое слово нужно написать в комментах. И кодовое слово у нас будет отряд гнома. Напишите в комментах отряд гнома, я отмечу вас в следующем видео. До связи.